a hi hung hi di ham ti hisap na ma jo nei. Achu Masechet Chagiga, Masechet Chagiga Rabbi Yochanan in ti siam ta le. Pasuk khat tua akimuto nau, pasuk Vayigash sunga akimuto nau, pasuk pa phat teng le. Aphat teng le. Kap ji, kap ji chu Rabbi Yochanan, ipi bol a. Ibola kap ji jam tai le, a reason pa chu ipi ham ti le. Yosef in asopite chu chat vei, akinelpi, kinelpi jou nunga. Yosef chu ahing nalai ati chu na. Hoise ham ti, kei Yosef kahi. Asopiten sei di heta pouve ti chu la. Tahsa phe le vo khan in kei Yosef kahi tia. Ipu ipa teu kamchang khat cha keh thei lou hela, kamu athip thei ahile, kum 120 jou teng le. Chunglanga Olam Haemed ilhun uva Pathen angsunga idin teng ule. Pathen in, keima na Pakai na Pathen kahi ti nale. Ipi sei diu ham ti chu. Tahsa phe le vo nei khat bon. Kei Yosef kahi tia sei di neilou le in ko. Teni hon ipi sei diu ti chu chunglang gei teng ule. Ha chu, chilai pasuk chu phat teng le, akap jui jui ti chu. Rabbi Yochanan. Tun veleu hen. Hiche laiya kona ijil doh be ding khat u chu ipi ham tia ahile. Ipu Yosef in amin a ai khat u hilou pi chu. Avet lhai bu chu. Example khat. Veleu hen. Asopite jouse von khat khat ape, Benjamin ijat ape ai. Nga ape ai chu. Lungdon um a chu ipi ham tia ahile. Ketonet pasim jeh a, ketonet pasim chu ipi ai. Bala turbin se ahile. Khat khat in von a khat akhuipi tai chu. Hiche von khat akhuipi a chu asopiten thetna nei, thangthipna nei uva chaina Yosef ajoh doh a, von hoi jima kitol lut doi chu la. Chua kona chu Gemara hung a Rav tonpi sei. Mi khat in, ipi ti, achate lah a khat lungset tum bol da hene tai chu. Ahi chu ipu Yaakov in, Yosef alungset chop jeh in, ipi ti tai, thangthipna lutna chaina nabol uvin, Egypt gam a kitol lha uve tai chu. Iti hi chun bol hih uvin e tai chu. A problem pa chu ipi ham tia ahile. Ama ngei ngei in, ama hiche jeh a chu kijoh mang ei chu lou. Ipu Yosef chu. A chu kijoh mang, akijoh mang ta ahile. Hiche tabang thil akibol jeh a hi ipi ham. Hichan gei kilhung hi ta ahile. Benjamin chu khat ape ti toh le chu, asopite dang jouse banga. Ibola nga ape. Midrashim hung a Midrash tamtah. Asei u chu khat khat in. Khonung teng le Benjamin phunga kona Mordechai hung ding. Ahasuerus lengpa masanga von loupi nga hung kivon dia tai chu. Hiche toh chun kitoh a ipi ti ai. Nga ape ahi tai chu. Hin ve ta, koi jouse chu het ding la. Ahinla, het ding a chu ipi ham tia ahile. Mefarshim khat khat in. Khat ahi, asopite ho khat. Von khat man ape toh chun ama a nga chu aman kibang hi tai chu. A quality nem deu ahi chu. Hethei a. A quality nem aman kibang ahi chu. Hilanga coat 2000 man um chu la na. Coat 300 man um. Athumna chu coat 2000 man chu sopite khat khat ape a 300 thum man chu ama nga lang ape hi ti dan. Hethei ta. Asei u le. Asopite chu thangthipna theina, thangthipna lai vam ti. Thim vet na he ti. Achi la ta. Ahile, ta chu iti ahile, ta Pathen sei banga chu. Ipi bola chi khal khal chu bol, amasang uva. Khat khat sei chu ipi ham tia ahile Mefarshim. Kei chunga thangthipna anei na pau chu tua hi anei nalai vang. Anei nalai vang tikkun anei nailou hi tai chu. Ahinla thangthipna anei talou va ahile vang chu tikkun anei ta te. Jeh a chu vet lai le imacha um talou ahi chu. Negiah si khat cha nei talou chu. Api sei. Lungkham hih uvin e Pakai in hiti dinga he kei eina masol ahi tai chu. Ipi ti, nahon isol ahi tia. Lo. Pathen in kei eina masol ahi tai chu. Ipi ti, hiti ding mong hi tai chu. Pathen program ngan ahi chu, a chu, Tehillim in sei, Rabot machshavot belev ish ti chu, mihem lungsunga lunggel tamtah um e ti chu, aval etzat Hashem hi takum, Pathen thu lunggel pa bou dingdoh ding chu. Pathen program gon um ahi chu. Hiche pa bou chu ding ding chu. Mihem in alunggel a ijat gel hen lang ijat koi jongle, dingdoh lou hel ding a chu. Yosef sopiten jong, ana lunggel chu pen. Mang anei ta chu. Amang chu ipi bola gasei a thet u hena sasa. Hilou. Ahile, Mefarshim hon sei chu ipi ham tile. Amang asei lou da pa chu mang hi ti sei hen lang hile. Khatvei tile amaho chunga leng kahi ding hin, in jana uvin te khu tile kinahna pa bei ding ti ahi chu. Aga sei le, o, koi bei mala sala, thetna hi a thangthipna lut be che chu, thangthip che a jo doh ahi chu. Hilou. Ahile tun, Hiche point pa chu ve ding hita leu hen. Songkul sunga um a chu mi nin mang anei a, ju vaihom pa toh an vaihom pan. Amang a le pi hon a lolhing ta chu. Ahile ipu Joseph in ahet ding chu. Mang jeh a sohchang a, mang jeh a Egypt gam a sohchan gei na katoh ahi chu. Mang kiti mong mong chu donda tela kilom ahi chu lo. Chi a hichan gei genthei kathoh hin. Tatunin donda tang kate ti thei chu lo. Ahile ipi bol a khat tenin mang anei phat na lungkham tam chu kamang kane ti hin sei tang o. Kin le ta tang kuni a het amang Pathen a kingam chu la. Thanom tah a kale kit ahi chu lo. Ahile, chai kei, chomkhat chu a Pharaoh in mang anei kit na, mang a kona chan chu lhung a mang a kona kaltou kit ahi chu. Hila. Ahile, Rav thei doh ahi chu. Iti ahile, amang jeh a hichan gei genthei lhung tai bol a gale kit ham ti chu. Gim tale kilom lou ham ti chu. Gim tale kilom tai, ipi bol a gim lou ham ti chu. Hichu, a answer chu ipi ham ti ahile, Pathen in mihem jouse hi potentiality khat apeh chu, ama thepna cheh khat. Mang le thei loi um a, thusei them loi um a, alungna tah jong kakihoupi le mi nuisat thei mi um a. Ama hina, iti sei ding, ihina khat cheh nei uve chu. Chudung jeh a chu ipu Joseph chu mang le lang pa professional ahi chu, athepna ahi chu. Hijeh chun hitobang thepna Pathen in apeh pa chu, nanga kon hilou chu Pathen in apeh ahi chu. Hichu ajah dan het ngai chu. Itile najah ding, phat tinin ipu Joseph chu che hen lang mang nei jouse gale peh ding hitale. Koi in ngapchat ding. In langa nupi lottery kah hat ho banga. Jingkah kha chang le ipi ham, mang nanei am? Namang a ipi nam, gul kamu tile, gup a kihit lou chu 6 hila. Number gup. Hila. Chuho tobang chu. Hiti tobang chu nichengin che hen lang amang sei jing hen lang amang chu le jing le. Kana lou ahi chu. Ahinla thil hi aphat in ahin poh toh khat um ahi chu. Hiche ni aphat in opportunity pa chu ahin toh teng ahile, lhaso hi nathepna pa chu jang inte ahi chu. Nadalhah lou ding ti chu, ipu Joseph in ahet ahi chu. Ama mi hina chu mang le them ahi chu, mang nei them mi, mang le them mi. Achu jail um sunga khat tenin mang ahin nei pa chu, opportunity hi ahi chu, aphat alha lou ahi chu. Tu ajah aphat ti het ahi chu. Ajah ahi chu, achu. Mihem jouse thepna anei uva, hiche thepna pau chu ipi ham. Opportunity hung lhun a, ajah ding phat lhun teng le, kidal khin hin ti chu. Nakidal khin lou ding chu pet a chu najah ngai chu. Thei ta. Example a ko community khat nasem ta chu. Hung kitup ta, ahivanga hung boi ta. Nabol ding chu ipi ham, asemtup ding pa chu, athem mi nahi le, nakaikhom a mipi ho chu, nasemtup kigot ngai chu. Ningkum a ibolna pau chu, kaheimil lou, nekhat nave tau ta, nakidal khin a nahi thei lou chu. Aphat chan a chu pa chu najah ngai chu. Tu ve leu hen, chu step pa chu nung chon kit hitiuvin, injo langa sei pau chu ve kit leu hen. Ipu Joseph chu a chu ipi sei. Asopite hon. Vete, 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 mang nei them pa hung kit tai ti chu. Jodoh hitiuvin hileu hen, veu te ti chu. Ichan a amang guilhung am. Amang aguilhun, aguilhun lou ve hiti ve ti chu. Ipi jeh inem. Ama khun ichung uva vai apoh kigot ahin. Avai apoh ding ham apoh lou ding ham, velhah u te ti chu. Joh leu hen kichai ta, masang lai a chu soh kiti chu leng hithei ngei ngei lou chu. Soh kiti chu leng a pang thei lou chu. Hijeh chun soh a johdoh ahi chu. Ahile tua soh a johdoh ahile athao tah tah khat ahi ta chu la. Ahile, soh kiti chu leng hung hita lou ding ahile amaho kinepna jong chu guilhung tho ahi chu. Chupa vang leng hita lou hel ding ati chu. Ahile, chudungjui a chu amaho, alunggel pau ajah uva bol ahi chu. Chu atumin koidoh tam. Maim loi sunga ajo teng le, Midrashim hon. Ipi sei ham tile. Ajo pet uva chu mi ijat hi ve. Ko hi oi chu. 50 ahi ti chu. Asomna ko hi. Shekhinah, Shekhinah pang ahi chu. Ipu Yitzchak hing nalai chu, chupet tah chu Yosef kijoh doh a chu. Ipu Yitzchak hing nalai chu. Ahile aman het pa chu ipi ham tile, Shekhinah jeng jong, mi amit cho vanga, Ruach HaKodesh a het ahi chu. Shekhinah jeng jong, Yosef joh doh dinga pang ahile Pathen plan khat um e ti chu. Hiti hi a chu, Jacob chu ipu Jacob in pu la do vang aseidoh pi lou ahi chu. Ipi jeh Pathen kigolna khat um e ti het ahi chu. Ahi chu, Shekhinah jeng jong ajoh doh la apan a, soikai la apan ta ahile. Chuang thil khat um e ti chu. Ipu Jacob chu ahile, pu la do ta, mihem pu la do teng a lhaset teng le, Ruach HaKodesh in adalha ahi chu. Chu dalha pat aman hethei talou ahi chu. Ipu Yitzchak vang chu het ahi chu. Asei kut, asei thei lou, ibola asei nom lou ahi. Ahi chu Shekhinah jeng in jong pan alah ta ahile kin kasei na diu um e ti chu. Achu Pathen in ipi asei em tile. Nahon, lolhinsah lou ding ti hin kin hung mi soh ding kati hin koi koi lhun uvam veu te ti chu. Hoi chu no. Pathen in. Ahile, i vet na ahile ipi ti tai, alunggel uva chu leng ahilouna teitei dinga pan alah uva ajoh doh, soh ajoh doh le. Ajoh doh nau lampi chu aleng hina di lampi chu ana hi khai chu. Ajeh mihem in politician hon jing. Hitin kibol hen lang le, hu in tin tin kibol le kitang lhan tin. Program agon jouse u chu mi asot doh nau ahi chu. Ahi chu ipi ham tile, Tehillim in sei bang a. Rabot machshavot belev ish ti chu mihem lunggel a thil tamtah um e. Aval etzat Hashem takum. Pathen lunggel pa bou ding dei, Pathen advice pa bou ding dei chu. Chen na din khat ve leu hen. Yosef Mokir Shabbat. Ipi mu e Yosef Mokir Shabbat chu. Shabbat ni cheng le nga choh choh jeng ahi chu. Nga ahoi thei pen choh ding, tui thei tah kihona ni ahi chu. Ahile, a inheng pa goi khat um, mi hausa tah khat. Ni khat astrology a chi thi le khat khut lam ve thi ho kivetsah e, ipi sei ipi ve. Na neina gou jouse hi Yosef chang ding ati chu, inheng pa, Juda mi genthei pa ko. Ama chang ding ati chu. Ahile, a Gentile pa nang ipi bol e. Na thusei ka tahsan e, mi dang ka kivetsah ding ta khut lam. Ve thi ma dang khat ka kivetsah kit na ahile. Abep bep asei. Athumna chan akivetsah le, athumna chan chu. Ahi chan sei pha a lungdong ta chu. Iti ka nei ka gou jouse chi pa chang mong mong dam ahi thei e ati chu. Achan louna teitei dinga plan agona, alou ajoh, a in mun ajoh, agam ajoh, agari ajoh, athumna ta bong gari, anei ko ka cheu se ajoh a. Song mantam khat akichoh a. Hichu song mantam chu alu chunga koi a, lukhuh khat kikhuh khu vai chu turban. Nikhat lei an jot pa. Hui hat tah hung nung lei don cha noi chu vadung hi chu. Alei don an pha pha le ipi ti tai, hui in alukhuh a turban asel lha le, ipi ai. Asong mantam toh len lha thai ta chu. Itia ka pen pen a hol a mu jou talou ahi chu. Chai ta. Ahile Shabbat ni khat nga man hon nga lin tah khat an mat u ahi chu. Nin ha lhung kit ta. Achu di dang um he na nga chu. Yosef Mokir Shabbat, aman achoh ngal lou ahile, achu di dang um he ti chu, ama koma ka kijoh ne ti. Aga joh le man, ka choh chu ka choh tan hi jong le, na nga u hoi a ka lah ding ti Shabbat ni dinga. Asung a kho le ipi mu e, song mantam chu mu e chu. Khat pa chun a in mun joh lou hen lang, alou mun joh le thang deh ding, agom a chang thei lou ding chu. Anga man akijoh abon a song mantam sunga het lut ding chu. Beicha khen a khat ga kichan ahi chu. Tu mihem in lunggel a tamtah agel ahi chu. Alunggel a ijat gel lou Pathen in asei pa chu lolhing teitei chu. Pathen thilgon pa chu lolhing teitei chu. Chu het ngai chu. Chubang a chu ipu Joseph jong chu. Alolhin louna teitei dinga pan alah u a. Apan lahna pau chu atundoh nau lampi in hi khai. Achu, ipu Joseph ipi sei. Hiti ho jouse hi Pathen in abol ahin. Nangho masanga Pathen in eisol ahi ti chu. Ele plan kidang tah ahi chu. Hunga, asopite koma, nei engbol uvin, ibola neijoh u. Nangho neijoh jiu va kei hichan kasoi ati lou hel ahi chu. Pathen a kon hite chu. Pah tah asan ahi chu. Tun, jom phei leu hen. Ihet ding u chu, hiche hun laitah chu, ipi ti tam tile, ahung kisuhtoh toh a, Parashat Vayigash sunga. In langa tohna khan asei peh, tu chunga Avot Ubanim kabol ahi chu. Mincha le Arvit kikah Seder a Avot Ubanim kabol ahi chu. Kabolna ipi ti tam, chapang khat, kakou a kahil ahi chu. Torah class 1 hi nalai chu. Kadoh ahi chu. Nangho ta ngai te. Kel ana lhah ding masanga chu ipu Joseph in chang ho chu hoilai a khola kati chu. Ipi a idonbut e. Joseph chun chang ho chu hoilai a kholam kati chu aset louna dinga. Ipi a kholam tile. Kigel, kigel, kigel a mackerel a khol e. Mackerel. Ka, a question chu ipi ham tile, Joseph chun anchang ho, chang ho chu hoilai a khol ham ti chu, stock pa chu hoilai a koi ham, aset lou na hoilai a koi ham ti kadoh e, kadoh le. Ipi sei man, mackerel a koi. Na phone chu silent a na koi lou le. I lou no pha chu, i kini ja ting le. Hiche ipi a, chapang in mature tah a mit tah a mu pa chu. Achu ti dinga koi jeng ahi chu. Achu ahung khandon, ahung let na pat a ho. Ahung pao thei til a pat a, Torah, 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 tah na hetpi le chu ahinkho lungkia kipoh ding chu. Solomon lengpan sei banga ipi ham. Chapang chu akhandon lai mite, ahina ding lampi hile, khutia lai, ateh teng le aheimil lou ding ti. Itobang lampi chu mi min ateh nunga heimil lam chu Pathen thu bou ahi chu. Khiluk dih tah pa bou, chi bou seh chu Pathen in ahi. Ita chu, Parashat Vayigash a kimuto dinga, ipu Yaakov in sei ipi sei. Kaden, kachapa, Yosef chu hing nalai ham, kathi masangin ching katin kamu kate te chu. Kalhan khu kajot man, kamu te te de te. Ipu Yaakov hi, gampol anga che nom talou chu. Genthei thoh mun val ta, hun asah val ta, hia chu nom tah kichol ding got ahi chu. Pathen in sei chu ipi ham tile Midrash in. Bongpi khat chu nakai a nop lou a ahile, anou kai le chun nanunga hung tante te ahi chu. Ipi bol e Pathen in. Yaakov nang nakum lhah nom talou na. Aphai te chu Yosef apohdoh ahi chu. Apohdoh le anou ada. Achapa mu phat na mang Egypt gam sunga jiu. Kum suh jeng ahi chu. Jat sa. Ken. Sei chu. Atun le han. Ipu. Ipau ti diu ya. Ipau Yaakov chu. Yosef mu ta thalou ahung hei. Ahung kimuto hon dinga chu ipi sei ham tia ahile. Ipu Yosef thusei dan hoitah in ngai ta ipi sei. Kapa chu האם עוד אבי חי te kapa hing nalai ham ti chu. Che uvin lang kapa koma gasei uvin. Ahin ahet lou sohna pat na. Hila. Kapau na, nasohpa uvin. Ti ho chan gei sei uve chu. Benjamin amu lou le thi teitei ding ti het chu kei chu acha kiphondoh a kapa hing nalai ham. Che uvin lang kapa koma chun gasei uvin, כה תאמרון le. Yaakov, kapau, ipau Yaakov, kapa Yaakov koma gache uvin lang gasei uvin. Ipi sei gasei uvin ti chu. Nachapa Yosef chu ahing nalai e. Hete ta khat. Abana pe Egypt gam pumpi a vaipo hitai te. Question pasut tah kadoh ding ahi chu. Rav Ovadia Yosef khu achapa area ahilou le, chilai mocha lah hin, Rosh mocha kai ati le, kipah dem. Kipah lou hel ding chu. Nachapa Chief Rabbi ta ti kipah ding chu. Ahi chu ipi ham tile, mipa lhagao thil a kipe Torah kipe khat chun, acha Torah kipe ding ahi chu. Ka chu kei chu. Kachapa Prime Minister hi sanga, kihil a mi a Rav le kadei jo le lai chu. Ipi jeh em. Torah, a erek pa Torah poimo dan chu ipi ham. Alet dan pa chu, ipu ipa te, ihon, atin mu si het chai pha lou ahi chu. Ahile, nachapa Yosef chu kahing nalai Egypt gam pumpi a vai kapo tai chapa kipah ding. Torah kajil in hichan hichan chidush hijat kanei ti thot jole pa kipah ding jila. Lekhabu chichi kana sodoh e kana potdoh vangin Pathen thu. Kakipana ding ahi chu. Egypt gam pumpi a vai kapo tai kipana ding. A mishpat pa khan lha ding chu. Amasapen a sei chu ipi ham. Che uvin lang כה תאמרון לאבי, che uvin lang kapa koma tin gasei uvin te chu. Yosef ahing nalai a tin gasei uvin te chu. Ipi ham Yosef ahing nalai ti chu lhagao dinmun a thi nai poi. Masang lai nachapa Yosef chu kahi nalai e. Torah kamansah poi te chu. Hichu sei uvin aban teng le Egypt gam pumpi vaipo kahi tai chu gasei uvin te chu. Torah masa leiset thil pa nukha ahi chu. Hia chu kahing e ti pa chu, nachapa Yosef ahing nalai ti chu ipi ham. Ahing nalai ti chu. Lhagao di, lhagao pa thi nai lou ahi chu. Torah dinmun a chu neokhat cha akikhehna um nailou ahi chu. A chu, kahing nalai ti chu kasei uvin te chu. Tu Egypt gam pumpi a vai kapu tai te chu. Ahung kimuto ding uva, Pu Jacob. Kathi masangin, kachapa chu, alim gamu kate te chu. Thanom tah ahung masanga ipi bol le, ipu, ipau Joseph in ipi thot nei, ipau Jacob chu. Kangtalai chu madai lou thei lou ta, kangtalai. Ha? Alo teng le, yain, ju. Bechang, khat, kawai nu na. Bechang. Eiho la a, ju i kha kha vang uva, ipu Joseph in ju thot na hile, ipi bol diu. Ahi chu ipi ham tile, ju kiti hin, ahen ho lungsung akicholdo sah na kipasah ate chu. Chu chu hilou. Masechet Berachot in, Yain mesameach et lev enosh. Hiti mihemte lungsung kipasah chu tile ava Pathen jong akipasah ate chu. Yain in. Hiti hi a chu, yain pa bracha chom le dei chu. Agamga jouse nahel lhah teng a nahile ipi ti ta tui namel lhah le, aga naneh le tena bang chu. Aga naneh ta chu, bracha ipi ham. Bora pira he che chu, atui a namel lhah le la. Shakol dei chu. Grape chu la, achang aga naneh le, bora pira he che, atui a namel lhah le, hagefen ei chu. Ama la kal to ei chu. Sang ei chu. A chu kiddush bol ding a, ka kam hon ka va. Chi kiddush bol na man dia te chu. Tun. Ha? Bira hello. Tena, tena hello. Ka grape, grape, grape. Navim. Na chu, ipi ti ham tile, yain athot na, ajo teng le, athot la khat chu Lubavitch te ra pan hi chu, bemu hi, athal so sa hu na, ahu mi na thot ei chu. Ale chila se la khat chu, wala be chu, aphel, aphel a, ahe, athot, apuma hun mo te chu. Answer chu ipi ham tile, be hi apuma i hun ahile, apuma i hun to, i he ke a i hun pa, atui dan kikhel te chu, i he ke a hile atui dan, achom e te chu. Apuma i hun sanga. Ipi vang ham tile apa le, apa thotna chu. Kum sot tah a kimu hon lou hi, kikhen a i um hon tuni tui di ate chu. Kos ka tira ban ni na te. Khan kha khat teng le. Mipi lah a i lhatna, i lunggel a jam mang sangin. Mipi lah a i lhat da i lunggel pa mipi lah a lhat le phachom joi te. Ipi ham tile society sunga kihakum behseh na hi le problem pot thei jo. Akikum thoi a khuti a khat te khat te. Ajat thil tamtah nan ja jou tile ipi ti tai. Se ho loi la kei kikum da tang kate. Eimi la. Eimi la ka chen sangin. Eimi umlouna khoa chen dia ti uvei chu. Hilou ham. Dia. Agel loi um chu. Agel u hi a, ei bang a khel ei chu. Torah lampi hi la hele vang chun chu chu. Prisa pa chu neo khat na nei a. Torah ha dia na kidia na rukhanu pa khantouna chu le chu chu vei chu. Tahsa thil hop tha lou hi le chu. Society a kona pampet kiti chu iti jong le ma tha tete chu. Hahsa mei thei. Hijongle gop khom ding, kisuhto kigot ngai chu. Achu Kalis Katera pan, pi sam tai le. Kos Katera pan. Rabbi Menachem Mendel Michoach in. Nahet ding u chu ipi ham tia ahile. Thina ding pa hi hoilai kajil doh, Truma kona kajil doh ati chu ipi ham. Khat in asom a khat achoi, khat in asom a khat achoi, ahile asom a khat pa chu, som lah a kon in chun theng in kati tan ahile, khat chu atuma napot ngai, atheng pa Kohen a nakipe doh ngai ati chu. Mipi lah a kon in neo khat kikang khin in ati chu. Hethei ta. Hichu som a khat nape ding lah chu, akhat pa nalah doh chu, theng ahi chu, kosi chu, atheng hilou chu. Khulin ahi chu hilou ham. Theng in kati nati le mipi a kon kikhing gamla diu nati. Kalis Katera pan. Chulai mun chana chu kin kipumkhat ding kajil e ati chu. Ipi jeh ham, nangin jong nasom a khat nachoi, kin jong kachoi, aman achoi, abon a igop khom u hite chu. Achu kipumkhat angai ati kit ahi chu. Thil dan chom cheh ahi chu. Henge vele hen. Tun, hisap vin lang hileu chun, ipu Jacob a neo khat nunglut tadi leu hen. Asopi pa, Esau in tha ding agot. Tha ding agot jam ta chu. Aram na Haran langa gache ta. Agache le, lo pakhol ve lo, te le Esau sanga khoh jo khat, agamu ve chu. Laban. Esau jeng jeng kicha e chu la. Laban toh kisuto kit. Ipi sei, Laban toh tang ata. Na phe hi la, keima tahsa phe le vo ngan hin, keima gu le chang ngan hin. Kana free a natoh ding kadei poi te. Ipi sei. Ipi ham natoh ding pai nadei khat kithum in e te chu. Ipi sei man. Nachanu aneo jo nu khu. Ipi te aneo jo, nachanu aneo jo nu Rachel khu neipe ne te chu. La kum 7 na tongin te chu. To, kum 7 tongin kate le. Nachanu aneo jo nu Rachel. Khajan hong uva. Laban ho, Laban tabang toh na kisit to ding teng le thusei na thip ngai jo, volunteer. Ata ka ti lou le na thi thei cha. Ipi bol in ai, ata ngai to. Nachanu Rachel ti hen lang hile. Khosunga Rachel khat dang an puya pi thei chu. Rachel ti le. Rachel ni pin ti hen lang hile. A khosung uva Rachel dang khat lan pi thei ja chu. Nachanu ati chu. Ale, nachanu ti hen lang hile le. Hiche lian jo ta min akhel thei a chu. Aneo jo nu Rachel ti ke. Ne kuda pi cha cha dei chu. Chu mi chalak ahi ja chu. Ahi cha cha sei la chu. Hichan gei a pan ala jo dunga chu hung kichen ni a pi ti tai wa, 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 wa. Thep la mang ke na lai chu. Hote, hote sa ta. Lungdon um na chu. Hote ni sa le chun. Ipi bol e, Laban, mi politician hi chu. Hunga, pi, pi te ko hua ta. Thil khat na seipeh ving kate, Jacob ahung ma, i gamsung uva tui ahah nahet uvam te. Nakhon, hichu la te. Ama hung lhun a pat a tui ning chu na te. Ati, ati, ati. Ta neh le chah ning ta. Masanga i genthei toh i hausat gam u ahitai. I dalhau le tui um talou ding, ima um talou ding. Go bet ding ahitai, ipi lo diu te chu. Akhosung uva vat si kihou tau se. Ipi ti diu tai, ipi ti diu tai. Laban in kin advice khat kahe te chu. Advice khat kahe, advice khat kape diu. Kathu nanit u le, i tuh tan thei u ahi te chu. Khat jouse ipi ham, ipi ham athu chu sei tang o te chu. Athu chu ti te chu. Aneo jo nu Rachel hi alo hin, tujan le alen jo nu kape ding aguhcha. Na seidoh lou hel ding u. Chu teng le Rachel veve kum 7 ma losah kit ding te chu. Khat lo cha tha, rayon to, ai te lo hoi le ti te. Ti le ma um den ding chong khat in nopsah kit ding ta. Hoi chu lo. Ahivanga, akhomipi hon. Jacob hi banga mi kitah khat iti jou lhep te ham. Nom asa behseh lou hi chu. Hahsa sa thei chu. Ahinla. Laban in asei chu. Nahet ding u chu. Kathu naman lou le hithei lou, naman angai a. Ta chu hiche na dingin chu nangin bu hin tun la, nangin me hin tun, nangin sa, nangin dal hin tun lang ti ama. Siki khat cha chanu khat tuna podoh lou hi chu. Mi yo, ya to. Ama cheng khat na to doh lou. Pakka Bengali na na. Thu bou sei. Thu bou sei. Ahile, khat chu na ta. Ipi lam ta. Alam hon nomsa behseh lou hi lam. Amopa chu jingkah teng le jung so. Alung u kicholdo thei lou hi chu. Mi kitah ahi ti chu het lou hi chu. Jou lhep ti chu la nom lou hi vang. Abol kit lou le, aji tah chu. Rachel akilo, akiche le, ama boi de chu mon na. To, paten khat bol u te te chu, kilepna ding khat. Ipi ni bol nau ham, ipi ji ham ti, mipi ho kaphu le mipi hon. Jan lha a, li le a, li le a, ta kalam a, kala sa sa na ja lo. Na kimat thei lou ham te. I bol a kei ding ham, kibol ding ham. Oh, kithen so ham te ta. Oh, ya ko sei di lo lu ki ba, Laban koma galhei lut kit ta ja. Mispat ding tan sei chu. Halakha. Chief Rabbi ho sanga posek lin jo. Halakha lin tah khat sukha la ruk chung dung pe kha chu pen se. Keiho gam muna. Aneo jo nu, alen jo nu masang kape ngai pouve. Phi! Chondan hoitah an podoh ta chu. Custom hoitah. Aneo jo nu chu, alen jo nu masang kapedoh ngai pouve tile. O, doh ta chu ilo. Ano ada kum 7 ma ho ta toh kit dei chu. Hale. Thu jing pha sa ka Rabbi Eliashiv koma pasal khat. Shidduch chi akimu ta. Hung a, a Rav a, Rav kalungkham na um le ti chu, ipi ham ti le. Shidduch kachen, kakimu tai. Ahinla khatuna kabol thei na he ta Rav. Ipi bola khatuna nabol tu chana. Ka upan ji nei na he. Mi upan ji nei masa naopa nei lou ding chu Lavan halakha nei ho ai he. Lavan ai ho ai he. Chu to chu Lavan boina chipi a te chu. Ha kum 7 man to, chu chu a kum 6 kelngoi an lo, kelcha an lo na gancha. Kum ijat hung hung hiam? Kum 20. Kum 20. Ahile. Hichana genthei hahsat an thoh jou kei nungin chun. Hoitah in isap leu chun. Ipi sei. Chi ani sol ta ne ta ahile. Nom talou chu lo ham. Amai ha, amit so, ave na ahile, ahoi talou phat na, aji teni, lou a kona kakaidoh sa sei ta chu. Ven, napa mit ha le, nasopite ho mit ha. Jani le khat ina mit ha toh kibang tapoi te chu. Ipi ti diu tam tile. Ipi sei. Achanu tenin. Ipi don, ipi adon bu ne. Amani kijoh doh hon ta chu la te chu. Hina, amani kijoh doh hon ta chu la. Mihem in, ilunggel a. Hitin kibol le lolhing inte ta lunggel tamtah nagel a Lavan banga. Hitabanga lunggel gel a mi mat hah tete ding, mi chop ve ta tu tete ding. Koa ka, eima khut noiya koi tete ding chu achaina le, achan jong athu lah lou ding chu. Mipi kiu hilou. Achate athu lah lou ding chu. Ha kona jil doh e, Lavan a kon hei chu. Haosa hi chu khosung uva. Midrash in ipi sei. Nungah khat in ji nei ahile ipi bol e man. Amasapen a, ajan masa ama chang ahi chu. Ajan nina le ajipa pi doh ahi chu. Ale, ipi ti tai, Rivka hung pui ni uva, Bethuel kaseina. Rivka hung pui ni uva, ipi ti tai, akho mipi ho kikhom ahi chu. Tov, tuni achanun ji nei ding hin, aluppi lou le, tha diu ahi ti chu. Pathen vante nunga, Pathen vante ajan jan a, Bethuel ajep ding ahi chu. Tua Lavan hung kit a, Lavan in hiche tiktik pa chu ajui kit a ipi bol e. A unu ape, alhep, anaonu ape, chu chu, a politics pa chu lolhing lou. Lolhing ahi chu lou. Gancha jong anop teng le apol na nga ding ti. Apol hung tam teng le akang na nga ding ti. Akang tam teng le avom na nga ding ti. Abol chana chu Jacob langa chu pung pung jeng ahi chu. Jacob pi toh pung jui ama kisuh jui ahi chu. Ahung tam teng le atam pa la, dalhom pa pi doh kijui te ahi. Ti pet chu kichep ma Jacob chu. Kichepna chang ane, Haggadah ipi sei. Arami mipa chun kapa ana that kigon. Hilang. Ana that hat, ana that ta hen lang hile, tuni nikho a eiho chibai umlou ding chu. Ko ha Arami mipa chu. Lavan hi chu, Pharaoh sanga khoh jo hi chu. Ipi jeh ham itile, asore sung kipatna pa chu atha nge nge le aban pa um talou hi chu, kichai ta chu. Hijeh chun ipi ham itile Judah te chu abul a pat a akira bol doh kigot ahi chu. Ahinla athusei pa chu hoitah ngai le chun. Andala Gilead muna kisuhtuh hon a ipi sei. Ipi bola kachanu te jong nei chopsah man lou ham. Oho. Mi phatah ahi ta chu. Hello? Nanu, najite ho hi la, abona keima thisan ngan ahin. Nachate la kacha, katute ngan ahin, kei ahin. Jacob a ding khat cha um talou ahi chu. Abona ama ahi chu. Nagancha ho la kei a ngan ahin. Wai wa. Kum 7 kilo chu hoilang gei ta. Achate nin achaina hung hon a ajipa koma. Kapan ikijoh doh hon ta chu na. Ibola ama thu kaman man hon ding, nangin nasei sei chu ichepi ding ahitai, jam taute ti kijam oi chu lang. Hitobang politician, mipi tuchah ding, ahilouleh. Jou le nal a ta bol a, mi chunga vaipo a, mi mat le a ta, ana ve teng, achateu, ahom ho a kona, pam pet tete chu. Koima thu lah lou chu. Lolhing lou hel ding chu tabang mi chu. Eiho, eimi la, eimi society sunga tabang lunggel nei ho, hoitah in ve le chun khat cha chateu mi doh lou hel ding chu. Akituh jou lou hel ding chu. Ahi chu, ipi ham itile, nangin nachate nalhep ma, naji nalhep banga chu, naji jong nang nalhep ding, nachate nang nalhep ding. Hethei ta. Hiteng le chun, ipi soh ding ta. Insung chu catastrophe ahi chu lou ham. Kitahsan na um talou, jou le nal a kilhepna insung hi ahi chu. En la. Insung a mipa kitah ahi ding dol a Pathen akihehna hoitah Pathen akihou ahile. Ajin aja. Aji koma ahichat asei ahile. Hilou. Ahichat pa sei le. Ajin jong akoma jou seilou ahi chu. Amani nu pa kitahna le, kithutohna. Thudih tah a vai kihopdoh hon le, achate jong kitah soh ahi chu. Hanga teng le, dati hiding achate mi du, mi soh lou. Ipi jeh, aji alhep, ajin ama alhep, achate lam ho alhep, jep kichai chu. Kitahna pa insunga neilou jeh ahi chu. Ya chu kitah ngai chu insunga. Tun le hen, Miktav Me'Eliyahu asei khat chu tu, enjoy sei pau. Kum 20 le, kum 20 val le, hichan a genthei thalal tah um chu. Hung jam ahile an dalluhna, amun an pha pha. Oi ta nga ta, mihem tabang a politician ho. Ahi khat doh thei lou nau chu. Ahung lhai luluhna, an dalluh luhna pi sei tai. Vete, ipi bola, kachanu te chopsa, phatthei jeng chang ni bohsa man lou. Wa, wa. Katute jong chop ban lou, hela na jam jeng hitam te. Ipu Jacob model jeng. Hilou. Athip dan u chu. Model jeng ahi chu adihna, adihna jeng a. Amo su jeng. Ahinla khat an sei kit chu pian chu la ban hung kala. Henge na jam tai ti tau te na bol jouse khoh kasa tapoi. Na pa insung na ngai ja na che tante. Ahinla ka Pathen lim chu ibola na gu. Chua chu angol na lai tah hung kilang ahi chu. Ijat na mi lhep vanga chulai tah chu kitang kha doh ahi ta chu la. Ahinla jan lha chun. Ipi te, athusei jouse hung kilang doh ta chu. Jan lha chun, na pa, na pu le na pa Pathen, Abraham le Isaac Pathen chun, hung lou hihen lang Jacob koma chun, thilpha le thilse le ima na sei lou ding ti lou hile. Ati chu, na chunga thilse bol a hung kahi ti chu. Ngai ta. Ipu Jacob that ding, achanu jong, achanu te jong that ding, atute that ding a hung ahi chu mi pu khat hi a. Aponu abil ham ding ti chu. Athat ding a hung kon ahi chu. Ipi ti tai Pathen in. Vantil sola, Pathen vantil in. Thupha hijongle na sei talou ding. Achaina teng le. Thilpha sei kit jongle chun chance mu talou ding ahi chu. Jep kichai. Ase na bol kit kit le apha jong. Na tham thei talou ding ti ahi chu. Hia chu, ipu Jacob in mat pepe, ahet pe chu phe, akichat talou pi chu. Asei doh ding, bol akichat ta ding lou. Pathen in ajana gih thu kisei ta chu. Hichu chu ipi sei. Kitepna sem hon a, kikhen hon ta chu. Hung ta. Nom ta la, iti le in kalhung in, iti le kapa mel kamu dem ta. Thanom tah pa chu news khat aja kit ta chu ipi ham. Esau le mi 400 hung kon kit tai. Pathen koma tao kit ta chu. Ahinkho sunga gentheina ngen ahi chu ipu Jacob. Ipi sei. Chia, ita sei chu. Pakai, napa insunga che tan nati lou ham, keiman kaumpi jing ding ahi nati lou ham ti chu. Tai ipi ti tam, alen a pat aneo, anu acha nikho khat a atha ding ahitai ti chu. Chupa hi. Injo teng le midang rasin ipi sei. Injo teng le midang khat jong ki atha ding ahi ti chu. Midang khat jong thi lon te ti chu. Athusei pa hoi tah in sap le hen, ve le hen. Hiche ni jan masanga chunga Yabok muna, Yabok muna ipi bol e. Apot an pu a, avadung an galkai a langkhat lang akoi. Ahung kile le, agal langkhat na pasal khat dinga. Athilpoh jouse anung thadoh pi kit jeh chu. Tao phat na chu, kibon hon ta chu, Esau vantil ahi chu. Kibon hon ahile, ameikhu chu kisa kavo chan kitung tou ti chu hilou. Achaina ipi sei, ajo talou chu. Kho hung vah ding phat na, sira sah ding phat, vahchoi la sah ding phat, lhin phat. Nin lha ta ne kei sira kasah phat ta, lo, lo, lo. Kalha lou. Phatthei nei bol lou, lo, kalha lou ding ahi ti chu. Achaina phatthei bol chu. Chua ipi sei, na min ipi ham tile. Keihon vantil hon min kanei pouve ti chu. Ahinla, ipu Jacob koma, tunia kipat na, na min Israel hiding ahitai ti chu. Ajeh chu vantil toh nakibon in najou tai ti chu. Ajeh Israel hiding ti chu. Rega khong ahi ta. Jani cha khat na, Esau vantil toh kibon a, avantil ajo tale, aupa chu ipi ding la. Ei, ipi chu kichat. Hilou. Vantil jou tai ipi bola mihem khat chu kichat la. Kichat na ding umlou hile chu sang khat nung kon jong nei ma hilou pi ma dinga. Avantil jong ajo lou he phat na malpi gui he pilpi gui he lou chu la na. Ahile, ipi chu kichat, Rashi sunga, Sheva yaharog et ha'acherim ti chu, midang khat thi khante ti chu, koi midang khat. Ipu Jacob in vet chu, khonung le, mi tzadik hung peng dem ti, vet ei chu Esau a kona, avet na ahile um ahi chu. Antoninus, Rabbi Meir Baal HaNes, ti ho. Rabbi tamtah ama kona hung peng kon ding um ahi chu. Esau a kona. Ahile ta chu Esau tha le, chu la chu peng talou ding ahi chu. In jo te le midang khat thi khante ti chu kichat ahi chu. Koi ham midang chu ahung peng ding ho chu thi khante ti ahi chu. Lhagao Thengtho tah hung peng ding ho chu thi khante ti ahi chu. Ipu ipa te a phe. Future kive ve jeng ahi chu. Koi ham. Eiho khatvei thi ding u, ite oi ta chu. Kum 120 kichai ding chu, future kisem lou koi kisem ding u. Chu ipu ipa te a kona ijil doh jing u, future, future. Khangdong ho sem phat ding, khangdong ho sem tup ding chu, ikin u hi ahi chu. Aya, Esau descendant a kona chu Chachamim tamtah hung thou dan chu no. Asei dan chu Esau a kona chu na. Esau a kona. Chuan, Rebbe in het chu na, Mishnah in jih doh pa. Apa chu Rabbi Shimon hi chu, ahung peng lha, Rebbe hung peng lha, jou ve la hi Gezerah Greek ten, sangtah na kai u chu Rome ten, Rome hon. Ipi ham tile Gezerah lah a khat chu. Chep tan tan achate hing lou ding chu. Ni get ni le ga ve, chep get tan le tha u chu. Ahile Rebbe hung peng na hi Rabbi Shimon in ipi asei em ti ahile. Ibola ka gin ding la chunga Pa, achunga Pathen in tan in e ta, noiya mihem tahsa phe le bou nei khat in na tan lou ding ti le. Chunga ka Pathen thu ka man ding ta, tanpi ahi chu. A problem chu tai, ni 30 chu anan pui ding na cha chu, ipi ti ai. Ka check diu ahi ti ta chu. Wa, wa, Rabbi Shimon jinu acha chu kipui. Lampi a lungkham tah che chu. Aleng insung a pha ma chu mun khat na in khat na kinga pai chu lal behseh na. Akingah na nu chu na vet le lungset chu. Na lung akham tu na ipi na lungkham pi ham ti chu. Cha ka nei in. Ani get ni a chep ka tanpi u hi ti chu. Ka dan dungjuia ta lengpan nan pui ding ti tu. A chep kitan mu hen lang hile ka chapa hi thapi ding tai ti chu. Amanu chun ipi asei. Lungkham hih in ti chu. Kei Hapta masa chu ken jong chapa khat apeng e ti chu kei a. Na chapa chu cha dalhan lang kei chapa khat apeng e ti chu. Ne, mi khat mi suru ne fashion nei te na he thei a. Mi re ka lum te te chu. A chu ama naosen chu kipui a ka vetsah. Jo hing jo ta chu khonunga Tua chep kitan chapang chu Rabbi Yehuda Hanasi hung ahi chu. Mishnah in jih doh pa. Ama thalhenga kitohdoh chapang apoh pau chu Antoninus hi leng hung hi ahi chu. Loi phatah hung hi ahi chu. Loi phatah hung hi na Antoninus chu taiseu Esau sun le chilhah khat ahi chu. Rome te. Tzadik ahi chu tzadik. A chu Rebbe le Antoninus hun laiya table hon a imacha kichat kha um poi ti chu. Neh le chah tabon a ning soh kei chu. A in hon a leikol lai hon a ipi ti tam tile akim lai don a akul in akoi hon a. Hilai a chu hung khom jui hon a lai mun chu pha ante cha chu Torah agu cha sim jui hon ahi chu. Mi kihetsah lou chu. Itena chun ipi bol e, Antoninus in, Rebbe, Rebbe, ka chunga kal in e ta, chunga kal sa poh jui chu. Apo, hiche lai leiset na, ka poh bang in, olam haba te ole nang student hin kati te chu. Hiche na chu tzadik pha ahi chu. Anu anu pui te nga hile, Rome te chun, Torah jil e ti hile, boi thei chu. Ahe um le athai chu, achu, aka, asoh te an kipui chu, achu kot banga tha ba jing chu. Pai um lou chu. Nikhat, Rabbi Yehuda Hanasi um lou phat na, aloipa Rabbi Hanina sol e chu, chin la nang ana hil in e ti chu, ahil dinga sol chu, ipi ti tai. Kot na soh khat an kipui chu, kot pam a tha pa ta chu. Antoninus in. Atha luna, sunga Torah jil ta chu. Aga ve na hile koi mu e, Arab pa mu, mi chom le khat mu e chu. Rega. Nang koi nahi ham ti chu. Kei Rabbi Hanina kahi ti chu. Rabbi Yehuda Hanasi loi khat kahi ti chu. Ipi nung kihol chu va. Na Rav pan ka potdoh ding jeh a. Nang hil dinga in sol ahi ti chu. Ipi asei Antoninus in. La, la, la. Kei kichepna ni nei kihoi in ati chu. Kei nei hil ding na. Nei hil nom a nei le kot mai langa ka sopa kho hin pui lut te, hin kou lut te ti chu. Ipi bol e bula. Ha? Ahung lut mai ipi bol e. Athai chu. Ata chu ipi sei, Rabbi Hanina koma hin kou lut ni na te chu. Rabbi Hanina ipi sei, he nei chu thi ati. Ati ati, kot ga hong in ati. Oh, la sohpa hung lut dei chu. Hi ngai ta chu. He ding chu Gemara Rav te amin chung jouse khu mithi thou thei ngan he chu. Abon uva. Mithi thou thei lou, mithi thou soh kei chu. Thahatna chan chu nei uvai chu. Ahile, ahung lut phat na chu, oh, khut te le ka jil thei ta, ta chu ajil ahi chu. Hichu chu, Antoninus, ahile chun ipu Jacob in, ana that ta henlang chu chu peng talou ding tzadik khat. Khatna. Anina Rabbi Meir Bar Hanina ne lo. Tiberia lhanu ahi chu, Rabbi Akiva student la alim pe loi khat ahi chu. Ama jong Rome te chilhah ahi chu. Chu Edom sun le chilhah ko ahi, Esau sun le chilhah ahi chu. Chu tamtah um ahi chu, chu jong chu tun that ta henlang le ipi ti chu example a Onkelos. Onkelos jong ahi chu. Targum jidoh pa na. Ahile chu thi ta le enjoy se bang chu. Shema yaharog et haacherim chu midang khat thi khan te, te chu ko midang chu. Tzadikim tamtah ahing. Ahung peng ding ho chu ahi chu. Hia chu, tija ahi chu. Ahile tua Chinuch. Chinuch kipan ahi chu. Neokhat kanungchal ahi chu chilang Vayigash i sei vang uva chu kanungchal doh ahi chu. Ipi bol tam tile, ipu Jacob in, vantil asol ahi chu. Vantil asol a, vantil katin, sottol le asol a, cheuvin lang, Esau koma chu hitin gasei uvin. Nalhachapa Jacob in, nahung kimupna nang kapupa tin, ajo tin, hiche gancha hi nanga dinga eipeh tin seiyin, asol ahi chu. Ahile, ihet diu chu, ahung kimuto hon a, Esau in ipi sei, kanao in jo langa nahin sol ma khan e, mihem ijat hung chu koi ham ti chu. Man, keiman sottol le, nangma mit vena lunglhaina kachan kha le, tamatana kahin sol. Mipi ho ahi ve ti chu, thupo le dinga kahin sol, mi ho ahi ve ti chu. Ipu Jacob in ana het lou chu ipi ham. Ama het lou ahi vantil hi kitot, kitot na ana kitol ahi chu. Ahung chou si chun, achep uvai chu Esau le mi 400 ho chu. Chep u le peng uvai chu. Nasa val u. Ipi sei tauve, eiho kikhet banga dup te hilou chu, vantil mi khat chu itobang hidam kihe talou chu, nat di dan na. Akhat chu ipi sei. Khungai bin khungai kei Abraham tupa kahi ti chu. Khungai te, khungai te, thil khat asei ipi ham. Ipi nati tile, Abraham tupa, jep tang o. Ajep be kit u, pang, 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 pang. Ajep chai jo jo. Khungai bin khungai kasei dou khat um e. Ipi ham pe khungai te khungai ipi ham. Yitzchak chapa kahi. Jep kit u vo. Jep kit. Athum vei nan thu lal pha lai ipi sei. Khungai bin e ti chu. Ipi ham ta nasei nom. Ipi nasei nom ti. Kei Jacob sopipa kati. Ipu pa sopipa e lha ta, lha ta, ta dalha ju ju ahi chu. Ajo group tha hung kit a khet kit u ahi chu. A group tha kha, group tha a khet kit u le. Esau jong abul a chu ching le kilom ta ju lam. Ani veina chu mol an lap lap a chu kei Jacob sopipa kati la thu alou de chu. Ahivanga. Ane lou kei teng le Abraham a pat kit na. Ajo Yitzchak a pat na Jacob a pat teng le thip ju ju chu. Ajo la khat hung kit. Lim dih lou. Abraham a pat, Yitzchak a pat, Jacob a chai ju ju chu. Ama na doh chu, injo langa hung ho mi ho chu koi ham ti chu, ijep ho chu koi ham ti, ipu Jacob in het pha lou chu vantil a chi lam. Aman mi lham mei mei sol ho chu hisah ahi chu a chu. Kapu pa mit vena lunglhaina kachan kha le ta kahin sol e, ti chu kei bou kitong, kitong talou ti na. Achu pa. Achu khat ahi chu. Ani na ipi bol le, sagi vei ama angsung ma boh khu ahi chu, Rashi in Shechina angsunga boh khu ahi bou ve ti chu. Chuchu akom lhun a keima nasohpa, nalhachapa, nang kapu pa ti. Vel jat nasohpa ta, Esau chu kapu pa ti. Namit vetna lunglhaina kachan ta. Avel, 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 gup vel sagi lang asei chu. Chapang ho aboh khup sa. Abana ipi asei em tile, Esau in. Hung kilhon ta te te chu. Chua hi nekuda khat um ahi chu. Ipi sei man, hung kilhon ta te ti phat na. Ahipoi, chapang ho hi, achapang nalai uvin. Hilou ham? Numei ho thalhom uvin, nang ana masa ne te, injo le gancha ho thi khan te te. Pe le palai mi. Chapang ho thi thei lou. Ganchong thi khan te. Chapang ho khang adong nalai uvin. Lamjot kan tu nang ana masan, Seir langa kisutona te te chu. Le kan kilhonpi mi ho hi ka dalhahpi dem tile. Lo, ipi bola na angsunga lunglhaina ka chan dem. Ve ga khung ai te. Veljat nangma mit vena lunglhaina ka chan kha le ti. Veljat asei ai. Sagi ve get ve lang ai chu lo ham. Ka pu pan in keima na suhpa khe. Ka matana kila ane veljat sei. Achaina kan kilhon mipi ho hi na dalhahpi nge ti phat na. Ipi bola nangma mit vena lunglhaina ka chan ni. Na mai ka hol hol ngai lou pia gal. Chuai chu. Veljat ki, alung ahol a, achaina, mi hin sol ho, dalhahpi di ti phat na. Na thu ka la ngai pon, ipi bola nang angsunga lunglhaina ka hol hol dem ti ham. Chi hi ti le gal hi ti ati nai ta chu lo ham. Athu ba chu ti chu. Ipu, Esau in asei khat chu ipi ham tia ahile. Hung in kilhon te, kei toh thakhat in chiu te. Torah jong jil in, politics jong jil in te chu. Ani ni. Thakhat in chi te te chu. Kei hi nang kilah dom dom in te chu. Kilhon khom te te chu. Lo, lo, lo. Chu hi te poi chapang ho khangdong nalai nang toh kibou le ka chate u si chavei di te chu. Injo le ka mipi kan pui toh Pathen thu a lhasam nalai ho. Thigam di te chu gancha. Nang ana masa ne te chu. I kilhon thei lou de te chu. Hai le. Ipi sei tai man. Huta kei lom lom toh i kilhon din alei ta lou le. Ka nung hin jui ho hi. Na dalhahpi ing kate te chu. Chia. Ipi bola nangma angsunga lunglhaina ka hol hol de ham te chu. Hilou ham. Ipi cha sei chu. Mata ngai tang o, Musa lentah um ahi chu. Minu mipan chate khoukhah ding teng le, jildoh ngai um ahi chu. Aman chu chu. Hung ngai te. Na chate hi, hit am lut hil hi ko he. Rav khat hi, akong kon nalai a tenggol toh. Nicheng le, Gemara, Mishnah. Ita asun a, achin a sim sim in atahsa u dam thei lou de. Sport, boxing jong jil dom dom vin lang. Hethei ta. Kichom dom dom in athletics a bol dom dom vin e te chu. No, no, ja pu khu mi. Te ta khu lai pi bol doh di. Ki biryani gap te chat ka ne cho ka dalhahpi dem te chu lo. Chu na bol le gal kibol diu e te chu. Ipi jeh ne. Asa, asa. Lungkham hih in. Na tijat na hi jong le. Torah jil uvin na Torah jil u suboi pong kate te chu. Cheder a kijil uvin na jil bang uvin na suboi hapsaka teng le bol uvin e. Hoilou hapsaka chu. Tela hapsaka jong chu na lung alhai thei nailou ahi jong le. Nangma tah tou in lang vetuh min te chu. Na deilou lou chu phoh ne. Athilbol u na deilou lai jong le phoh in lang bolsah dan e. Ipu Jacob in lo. Ipi bola na angsunga lunglhaina ka hol hol de ham te chu. Ipi jeh ham te le. Esau hina pa chu na chate na pelut teng le akoma tou jong le chu na thu la lou de chu. Ama mi hina chu ipi ham sei tau chu internet e, PPA. Tulai khang, khantouna hita, khangtou ta ning ka. Hiche jouse chu na pi teng le. Nao, tuni pungkah hi ana kichim to. Aval bol hi to, na thu la lou hel dei ta chu. Jacob jeng bon atou a, thu la lou ding a le ho thu iti la ding u. Hia chu ipi sei, na angsunga lunglhaina ka hol angai pon, ka angsunga hung kahi uvin e. E, kihou talou de te chu, kichi tauvin e te chu. Ahi chu ipi ham te, ka chate, chinuch education pa ni suhset pi ding le, ipi bola nang angsunga lunglhaina ka hol hol ding. Ahinla na soh hing kate, ka pupa hi ne, na nop le mi la Jacob chu ka sohpa ti ta. Ka angsunga bohkhum e ti ta, kho kasa poi te chu. Na lo lo ni lo ta hon ka chate na suhset ding na. Chua vang gal um de te chu. Hicha chu minu mipan pan, hicha na chu ala ngam lou ahile, achate kichai ding mong ahi chu. Ngam ngai chu. Hansan ngai chu. Koi hung jong le president pa le prime minister pa, koi hung jong le thum dan chu. Chate education in suhset ding chu. Tin ngai chu. Aja chu atin thei lou, ala kichai ta chu. A chu thil bei hilou chu. A chu. Hetsa ma bang uva. Mihem. Amasang kana sei sei jeng chu. Mihem. Chapa chingin. Ipi te apa kipa seh e te chu. Hina. Chapa ngolin, anu lungkham seh e te chu. Rega khongai ta. Chapa ngolin, apa bou kipa sah, anu jong kipa lou. Ibola apa bou ji, Solomon le pan. Chapa ngolin, anu lungkham seh e te, apa lungkham lou. Ha? Ibola anu bou lungkham ding la. Ye thei vang. A answer pa chu ipi ham tile Khazal in ihil nom khat u thil lentah khat um ahi chu. Ipi ham tia ahile, mihem thokit ni teng le, ipi a kitho ding ham tile, Torah meivah pa kona chu Torah, Tal Torah ti chu Torah daitui a kona kitho ding chu. Ahile Torah daitui a kona kitho ding ahile, numei ho Torah sim phal lou chu jil. Ipi na tho diu ta. Ajite ho, achate ho Torah jil pa, numei ho thodoh ding chu. Ahile, numei na pan ala ding chu, aji acha Pathen thu a lhaina teitei dinga pan akilah ngai chu. Aji achate Pathen thu a lhai a kona aman chanvo kinei chu. Chu a tafkid ahi chu. Ahile tun, chapa ching anei tai. Chapa ching anei ahile, Torah halakha dan dunga mitzvah chu, hin pha uvin lang pung uvin ti chu, pasal in asuhbulhit teitei ngai chu, numei khat chu kipeh la kei vang hing mang tang kati tile akha lou pi chu. Hilou. Ahile pasal chu alou thei lou, asuhbulhit teitei ngai chu. Ahile, tun, hin pha lang pung in ati suhbulhit na dinga, ji nei ta chu, ji an nei jou a pat na chu, khinuk apeh ding dol chu ama kin ahi chu, mipa kin. Chu mipa hina ahi chu. Ahile, acha chu, Pathen thu a hoitah a hung lamjang a hung lhailha ta ahile, akin akitoh lha ta chu. Pa sei ta chu, achapa kipah ahi chu. Nge thei ta. Akipana sang dehset ahi chu. Ahinla, chapa chu aphat lou a, angol ahile, anu lungkhamna pe ti chu. Ibola pa hung lungkham lou. Apan abol thei chan abol a, apho thei chan apho, a mitzvah kisuhbulhit ta chu. Achapan athu ngai lou thu ahi chu. Hila. Ahile aman hoitah a Pathen akihet phon ahile, apa chu sohchai ta chu. Achapa chu apho ahile angai lou a, aman kineh tave ta. Anu la. Achan ding umlou ahi chu. Torah jil dinga thupeh hilou. Achapa Torah jil a kona aman chanvo kinei ding hi, achapa mitmo kin ahile, ipi na tho ding. Achan ding umlou ahi chu. Hijeh chun ipi, anu alungkham sah ahi chu. Ipi alungkham ham, ibola ji kana nei a, lhakon a kavop ma, genthei tah a kahin lhah ding. Kathusei mang kit lou, Pathen thu a kipe kit lou, kachanvo pi ti thotho ding le, ana nei da leng phalou ham ti. Anu lungkham ahi chu. Achu, ipi sei. Chapa chingin, apa kipasan, chapa ngol le nu, alungkham sah ahi chu. Achu. Khazal ho thusei ho hi, ihetna hile. Ichepi ahile, eiho dinga damdoi pen ahi chu. Achu. Kipana dihtah pa chu, hoilai hol ding ham, hol ding tile han ho, kipana dihtah pa chu, iti mu ding ham ti chu, hoiten sah leu chun. Mihem tamtah gel dan dungjuia chu kipana pa chu sum inei ahile kipah. Mi chunga thaina, mi chunga control. Vai poi poi ahile kipah ham ti chu. Hilou hel ahi chu. Nge ding u chu. Mi hausa ho jana eimut theilou hoiten heleu hen. Ikitai kei, eiho kala nomsa umlou ahi chu. Ineh, iduh tah kineh, kimu, koima toh kiboi lou jeh u kichai. Ahinla, mihem alunggel pa, mihem psychology toh question dong in lang hile chun. Leiset chunga akipah mi namu am? Kipah tah in khomang ti chu, aum e ti ding chu koi ham? Ahausa ho. Koi ham ahausa ho chu? Millionaire ho. Millionaire ho chu leiset chunga kipah ding ti. Tun, chin lang millionaire ho kadong ta. Millionaire ho chu kadong ding tale hante chu Rav Eliezer Dessler. Mi hausa ho chu kadong in lang hile chun ahin sei ding chu. Toh, sum kanei nai, in jong kachoi, gari jong kachoi, som jong kachoi thei. Aboi he ti chu. Ahinla kachapa khun kathu mang le, leiset chunga kakipah ding ati. Kipah ding lou chu ma jong. Ahilou kajinu hin kathusei mang le. Kachapan kathusei mang, kachaten kathusei mang le, kipah lou hi lou chu. Middle class ho dong leu hen 7000 vel sang ho chu. Dong ding tile hen, lhakhat in 20000 tabang lo leng vang chu. Aban vang hum be tapong kate ti ding chu. Kipah lou hi lou chu ma ho jong. Nitina nikho tha 100 200 a kilo chu dong leu chun lhakhat le 7000 kilo leng. Ahun set ne. 2000 vang lhom behseh ne 7000 tabang lo leng vang kipah tante te. Mo kipah ding lou. A sum a kipana nahol le namu lou ding te chu. Ahinla kipana chu iti dan a leiset a chu Pathen in mihem ahin pensah a. Ahinkho lhung kei a. Genthei tah hinkho mang ding a chulai leiset a hin sem ham. Gentheina hinkho vang le Pathen chulai leiset mihem in sem lou ding. Kipana hinkho chu um tei ding hi tei chu. Aholdohna ding mun chu chulai leiset ahi bou chu. Iti nahol ding ham tei chu. Khaja lou nga, pirke bu na. Koiham ahaosa pen tei chu. Anei chunga lungkim pa chu ahaosa pen ahi chu. Nei chunga lungkim di dan kijil kigot ngai chu. Inei chunga. Inei chunga ilungkim thei lou ahile kana lou hel ahi chu. Ijat nei le chun nahinkhoa nakipa thei lou hel ding chu. Ahi chu ran tun nung chi le han. Thil dang dang a kan divert kan ha bol behseh ta. Hung jat ta. Chu. Ipu Jacob chu, ipi tam tile, hiche jou jou a chu, Esau jou jou, Esau kichai ta. Ahung lhun a hile Israel ahung lhun a boundary an pha pha ajinu thi kit ta. Hiding chu ipu ipa te thum in ahina chena chu ipu Abraham chu Chesed chu khotona. Ipu Isaac chu Gevurah thahatna, ipu Jacob Torah ahi chu. Hethei ta. Khat Chesed a khat taona ahi a khat Torah ahi chu. Ipu Jacob Torah ahi chu. Torah najil teng le hinkho nom lou hel ahi chu. Ahivang a achaina ipi ham, foundation jouse tuh ti chu hi ahi chu. Torah hin jil a nom tah hin jil chu Torah hi nailou pi chu. Rav Elishib koma, pasal khat in Torah sim gol hang ahi chu. Hoitah maskia Torah sun jan a sim ahi chu. Chuvang, tzadik hi dia te chu. Ara pan doh ahi chu. Iti tzadik hi, iti nahet thei. Iti nahet u la te chu. Ipi sei ve. A Torah sim dan ve tang o. A hatmada nei dan, hatmada. A panlah dan. Gong lu a sim khu la. Pungkal hi da sim a le chi tzadik hilou le koi tzadik hi dam te chu. Ra pan lo, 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 lo. Hitia chu tzadik kihol ahi po chu. Tzadik hung hina dinga ji an nei ding. Sum le pai a hung kitah nam. Chu jou teng le bou chu a Torah jil chu amanchah sum le pai a hung kitah nam chu teng le bou chun tzadik ahi din asei thei lou u ahi. Chi masanga chu kisei thei lou ahi chu. Golhang lai yeshiva tou ding, nomtah Torah sim ding. Ti sei de, kiman nailou ahi chu va chu. Ji an nei phot ding. Sum an nei ding, asum jah kitah nam, asum mu dan kitah nam, a chu kitah le bou tzadik ahi chu. Hoti le Torah ijat in sim hen lang hilou le sum a kitah lou le zero ahi chu. Kichai chu chu ara pan sei. Ahi ta chu. Ipu Jacob Israel gam hung lhun le boundary a khat thi pai. Koi? Inu Rachel. Tiferet sa Mefarshim hon, ipi bola boundary a chu thi ham te chu. Ipu Jacob in i het ding chu ipi ham tile. Ahung a Esau toh kitoh dinga. Garti im Lavan te chu. Rashi ipi sei, garti bigematria ipi te, Taryag mitzvot shamarti te chu. Thupeh 613 kanit nai te chu, nang kagina ding poi. Rega, ame chu ta ipi bola, thupeh 613 ni le bola, ucha ni kichenpi. Torah, halakha dungjuia, ucha ni kichenpi phal lou chu. Halakha chu ji li nga gup jong nanei thei chu. Sephardi te halakha. Tulai khang a bou chu Israel gam a kiphal lou a na. Nanei thei chu. Ahinla ucha ni chu phal lou chu. Are pu chu khom ucha ni kichenpi chu. Ahile chu chu, thupeh 613 kanit ne te ahile, iti chu bol thei la. Answer pa chu ipi ham tile Israel gam alhun ma chu khoh lou chu. Israel gam hung lhun teng le, adan pa chu kan dei ta chu. Hia chu, agam hung lhun boundary hi hia, inu Rachel thi pai chu. Chukiu chu hilou. Makpela mun a hung kivui ding u. Ipu Abraham, Adam Harishon, Chava toh kivui. Ipu Abraham la, inu Sarah toh. Ipau Yitzchak la, inu Rivka toh. Ipu Jacob hung ding, apate chung vuma, ajini toh kivui tha ding. Hitabang jumna toh louna dinga chu ipi ham? Khat chu boundary a thi te chu. Athi pen chu koi ham? Alungset pen pen hi kit ahi chu. Aji te la la. Toh, ajinu pu la dou. Hung kit ta. Shechem hung pha pha le Shechem ben Hamor in achanu suhset pe kit de. Jumna sangtah um. Gal sangtah an toh kit de, achaina ipi sei. Tun vang ahun tai ka thuh gentheina pa hi. Sao behseh tan kate ong kate tan kum 100 val lang pe ta chu. Kate tan tun nom tan kichol tang kate te chu. Pathen in ipi sei. Rega, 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 khu kate, kate. Tzadikim hon, olam haba chanvou nanei ding nasitna na, chule leiset na nakichol kigot u, kichol hi ve ta chun. Yosef ajoh doh pei chu. Yosef kijoh doh phat na ipi ti tai, nom tah kichol kigot pa ta, chapa pul doh a kam ma ta ta le ta chu. Ate ta. Achu Torah lampi a, kichol doh na um lou chu. Tun ka Torah jil nga tang kati ahun tai ti um thei lou chu. Asur e chu. Genthei na thoh ding chu, ngan kipe ngai chu. Ahi chu ipi ham tile, hiche nabol pa chun, nanga kiu hilou, vannoi leiset pumpi mihem te jouse dinga phatchomna hi ahi chu. Pungko thilto tabang ni ahi chu. Hia chu ipi bol e. Kipan doh a, achapa kijoh doh ta pul kum chute chan adou. Adou jou nung kei a ipi ti tam tile. Achapan, Aba kahing nalai ati chu. Torah kajil nai, mitzvot kana jui nai, kana hing nalai e. Yaakov, ane, aman tila Yosef chu, tua jong Yosef chu hin nalai a kikhe poi. Hung in e, Egypt gam a vaipo kei tai ti. Ipi sei. Abul tila kum nom lou pa chu, tua vang kachapa hin nalai le, kum sum kati kathi man kave tang kati ti. Ahung kum suh chu ipi kipatna ham. Yaakov le a insung mite chu ahung kum suh te, Redu, Resh Dalet Vav ahi chu. Gematria, 210 ahi chu. Ipi sei ham le Baal HaTurim in, kum 200 kum 10 asuh channa diu chu kipan ahi tai ti chu. Akum suh suh a gentheina ding kipan pei ta chu. Jeh. Thil be hilou chu. Ala hung lhung tau. Vaigash chapa toh kitoh ta chu. Injai seo be vanga chu. Tua kimuto na anopna he tei chu. Ahung hung a abul tete la ipi bol e. Yehuda sola, Midrash in sei chu. Goshen gam a naga che ding, Beit Midrash naga tundoh masat pen ding ati chu. Hoilai khosung hijongle ichen lut ding teng ahile community shlema, community pilhing khat in Beit Knesset tundoh masat ding, Beit Midrash tundoh ding, chuteng le kho chu chen lut ding chu. Chuni dinga chu ipu Yaakov in jong Beit Midrash tung dinga Yehuda sol masat ahi chu. Beit Midrash um jou phat na ama kum bep ahi chu. Torah simna ding um phat na na. Ama kum bep ahi chu. Chu chu a chu. Hoilai mun in chiu henlang, hoilai mun in vahthang u jongle. Torah toh kikhen lou, Pathen thu chu topmost ahi chu, chutei lou a chu Juda te ahinna thei ding lampi umlou ahi chu. Torah bei hela koima hing ngai lou chu. Kan khan in idea tamtah nei uva, ipi sei uve. Rav Elchanan Wasserman in, nakhon kum 2000 val vingveng agam ahom kiu in akijam in, agam bei hel in hing uve ti chu kum 2000. Hina? Hilou? Kum 2000 val vingveng agam ahom kiu a kijam a, ihin u ahi chu. Ipi nahin sah u ham? Torah chu ahi chu. Ahinla Torah pa chu pungkal khat second khat mai mai dalha toh Israel pumpin leiset ahom kiu a kijam ding chu. Ipi jeh a Ezekiel themgao koma sei banga. Ipi sei em ti Ezekiel themgao hi. Na, Yirmiyahu jo. Ipi sei em ti ahile. Chung, sun le jan toh kakitepna nasem lou hing katin. Kamite kadan thupeh ka Torah pa nape lou hileng, leiset jong kasuhbei ding ahitai ti. Am Israel ten chomcha khat bebe Torah dalha u le leiset ahom kiu a kijam ding chu. Israel gam kiu hilou, leiset pumpi kichai ding chu. Iti area chu ipi ham tile, eiho dinga, Manipur i um uva pat na, Manipur langa pat na ipi nasei uve. Ibola Israel nache nom ham tile, itana u chu mun tina kana sei jing ahi chu. Ibola Israel nache nom. Halakha toh kitoh a hinkho kaman nom. Tu hi halakha toh kitoh a hinkho man phat ahi chu. Ahivanga halakha ipam pai u ahi chu. I problem pau. Man thei lou thu kan ila lut uva. Halakha pa kipam pai ta chu. Anina chu themgao ho thusei subulhit dinga kache nom e. Ithip thei dan dan u chu. Dayan ho kilhem ngap. Agam lhunna dinga. Oi ho. Oi lang. Mikveh a kidih pet pet nang ipi sei uve. Mikveh kidih pet pet nang. Torah thuchang chu khatcha kata, kapel lou hel ding ahi. Hilou ham. Deoraita hilang derabanan hijongle. Kadeh lou ding. Hung doh tauva pi tau tau khat ja, Rav te ho hi kave ve le thusei ho hi. Hichi vang hi pom thei, hichi vang pom thei. Pom a, Rav pa sanga poset jo hita chu. Athusei u, chi hi lah thei a, chi lah thei lou. Rav ho thusei jong chu lah di dol ma, lah lou di dol. Na lah di chu na nga din kikoi kom tan. Ho ho. Min Pathen thu hi ngan sei a man, lah di le pei ding agu, le khan thei nalai chu. Ete a chu eimi lah a posek tam behseh na boi chu. Ti tabang a chu. Ka sei ding chu cha nupi ho koma. Pathen in jahda ta di hen lang. A jahda di hen le sei ta ta ta. Chai, sei di bei chu. Pathen ngai ma lou ana. Jahda ma mai chu. Ha chu pha nalai. Lashon hara hi da hen lang. Hege ego a lashon hara an sei di chu hi da hen lang ti. Iti aman heter kibol thei. Iti ama le ma leniency kilhep lha thei, ama le ma posek kibol a nom nom kisei thei. Itobang mite ijeh uva chu, he ding u chu ipi ham tile. Khatam Sofer mina sei chu. Mihem khat in Torah kijih jouse chu kapom e ti hen lang. Chachamim ho thusei khat mei mei adalha ahijongle Torah pumpi adeh di ati chu khat vei le. Na lunggel toh kitoh lou ahijongle khat jong chu nadeh thei lou, ahi chu sulhei chu. Akihetdoh lou ahi chu. Ipi jeh ham itile Pathen in lei le van vang mang nate hijongle kadan thupeh hi ajem neo pen amang lou ding ti chu. Ajem neo pen chu ipi ham. Aleph bet na yud ahi chu. Torah a thuchang aleph bet la yud jong mang lou ding ahi chu. Khuti hile hon ipi bol ding u. Leiset hinna pa chu chu hi chu het ngai chu me. Hia chu. I main purpose chu ipi ham itile. Torah kideh ding, Torah thu alhai ding, Torah mitzvot toh che ding. Toh chu ahi chu. Netang, na tong tang kho lou pi chu, tong hin kiti hilou chu. Toh ding ahi banga Torah hi thupi pen ahi ti het ngai chu. Doctor nahi nom jongle, jil tang, ahinla Torah thupi pen ahi ti het ngai chu. Engineering jil tang, koima nama hilou chu, Torah kal a len um poi ti het phot tang, chu chu ahi chu thupi a. Ate chu, achaina hin manong kati ni leng. Torah iti teng ahile, itobang chu, ichan geiya chu, ichan geiya chu suhsang ding ham. Example khat na, achaina sei le. Agam ipi ti dan a ahom keu a kijam ham ti chu. Agam ibola ahom keu a kijam ham tile. Ahi chu themgao ho adong uvin ahepouve ti chu lam. Miching mithem ho adong uvin ahepouve. Achaina ama tan Pathen ama tan asen. Kadan thupeh pa anit pouve ti chu. Ahi ding bangin asei Torah. Bracha pa sei pouve ti chu. Asher bachar banu mikol ha'amim. Torah la do Torah sim kona bracha pa sei pouve ti chu. Aja pouve ti nai chu. Ipi ham Torah bracha pa chu. Rav Shlomo Lewis nunga hing hil chi nai chu. Iti sei ai. Pasal khat in cha thum nei ta chu. Chang kana sei jing sai chu. Cha thum ana nei a. Alen pen pa Reuven ti tau te. Example ahi chu. Aman aji, amin ipi ipi ham kahe talou jongle, het thei ding Reuven ti ta. Reuven in doctor ajil ahi chu. Anoiya pa Chaim in ipi ham. Lawyer ajil. Athumna pa Shmuel ti tau te. Shmuel in kollel a Torah asim ahi chu. Lhakhat le 1500 kilo. Nikhat apau chu, aloipa toh kisuto ta chu. Wa, shalom, shalom aleichem. Kikoi ha ta chu. Nachate ipi ti ti na mo. Pathen lungset kachate apha soh kei. Alen pen pen kachapa Reuven chu ipi ti ta. Doctor iti doctor specialist. Baruch Hashem kachapa alen pen pa doctor specialist ahi ti chu. Anina pa la, anina pa Baruch Hashem lawyer ahi ti chu. Athumna pa la. Thumna pha mei mei na chu Torah ajil bel bula 1500 lo ko ti. Hichi lai ta chu chu Torah bracha sei pou Torah loupi dan het lou nau chu chu. Asei masa pen chu ipi ham. Baruch Hashem sheyesh li ben Torah ti dei chu. Torah jil chapa kanei a genthei tah na pang e. Tabang cha kanei ka hamphai ti. Ajo ti le, a u pang doctor hin, abana pang lawyer ahi ti dei chu. Torah let dan pa het thei lou. Chia chu agam hom keu a kijam hi ti chu. Tulai khang mi tamtah um e chu. Torah jil ti kei vang a. Torah bou sen jil le pen na mit so di. Hicheng bol ta, cheng bol ta, cheng bol ta. Ahet thei lou ahi chu. Nga chu Torah let dan pa chu. Aloupi dan pa le, adop sang dan pa chu, ihet thei uva ahile, eiho dinga damna hi ahi chu. Am Israel pumpi dinga, la, atamjon ipi bol e. Chidang pa chu adon behseh lou ahi chu. Natoh bol tong tang. Nang le Torah dop dan hen te chu. Tia chu, amasa langa thusim a ina sei uva. Magid mi Dubna koma, Magid mi Dubna koma, Dubna khosunga pasal khat le, khutdoh khat le, achapa khat hung hon ahi chu. Hung hon a lam an jot pa hon, kakhel a kahile, kathusim sei pa. Ahung hon ahile, lampi an phah a chu, lam kim la, Dubna mun an phah a chu, Arav pan, chapang pa chu vet le lungset in chu khutdoh, apa toh. Ipi sei, Arav pan, ahipoi, nachapa hi kei koma Torah jilsah in lang. Torah jilsah in lang, kin neh le chah na supply hon ing kate. Khut nadoh hon angai e ati chu. Man ipi sei. Tov hung kigel hon ing ati chu, kigel nalai oi chu. Hung kigel, kigel jou jou ipi sei. Nom hon ta chu, Rav pan nichanga an eipeh hon ding phot le kachapan Torah jil tante ati chu. Tov, Rav pan Torah, an apeh a, akitepna banga. Achapan Torah jil ahi chu. Khonunga hiche chapang chu koi hung hi. Yam Shel Shlomo, Rabbi Shlomo Kluger hi ahi chu. Rabbi lentah. Magid mi Dubna in hiche chapang chu ana kai lou hi hen lang. An ana pe lou hen lang Torah ana khoukhah lou hile. Lekhabu Yam Shel Shlomo peng talou ding chu. Rabbi Shlomo Kluger koiman hetphah lou ding chu. Eiho di bolpa hoi pi hai. I insung kisem hoi bu chu. Ichate. Midang hilou pi chu. Tia chu, na insunga nachate nakhoukhah na dinga khat in. Pana la le, kulbang a nakithet ngai chu. Gin ding umlou ahi chu chiva chu. Ipu Yaakov in asei banga. Ibola na angsunga lunglhaina kahol hol ding ham, chuna bolpa chu najom ding le gal ibol ding. Jeo, kichai ta chu. Ichana chu minu mipa hansan ngai chu. Hichu inei thei ahile, eiho dinga hamphatna ahi chu. Chu inei theilou chu. Atamjo a i khinuk pau tamtah catastrophe ana lenlhahna chu ho ji ahi chu. Torah dop dan in ihet lou ji ahi chu. Pathen vang hi bou min tin i shiur u chu. Adam lou si dam theina hin nei hen lang. Amen. Ila kipumkhatna le kilungsetna, kilungtona hung um ta Pathen vang hi bou ta. Amen. Jacob Baruch.